Eźli werci sie godać po naszymu. To żech kejsik ôsprawiōł, jakeś sie wykludziōł i meldowoł na taki jedyn kōnkurs ślōnskij godki. Nic żech tam niy erbnōł, bo coś mi sie zdo, iże dlŏ tego przenojświyntszego jury ta moja godka była za tela ślōnsko, a niy za tela, możno za knap, kościelno. A możno tyż i jŏ, bo ino taki festelnie zadufany wesia, mōnej to ino bōł mōj śnik, śnik, iże deczko za nieskoro, ale lepszyj niźli blank, nic po sia niy ôstawić, śnik, jak to gryfnie napisoł nasz chop, Kamil Cyprian Norwid, kerego tyż żodyn w tyn czas, kej jeszcze deptoł po tym gryfnym świecie, niy poradziōł spokopić. A pisoł ô tym śniku tak. Stōnd, choć ja śpię, nie, ja to śnię, co? Śnię ludzkości pół na globie współśni ze mną. Dopomaga mnie i cicho, i głęboko, i uroczyście, i ciemno, jak wszech oko. Choć ja wiym, możno lepszyj niych kożdy robi to, co poradzi, to, co mu ze uciechōm przylazuje, a niy ryje sie tam, kaj go niy napytali. No ale prōbować sie werciło, już zaś coś nowego we Filipie mi ôstało. I jŏ tyż ciyngiym choby naprany kole pota, byda zawdy godoł, byda powtŏrzoł jak Jan Nepomucen Kamiński: Ucz się ojców twych języka, on myśl każdą wydać zdolny, gnie się, dźwięczy, grzmi, przenika, jasny, śmiały, bo jest wolny. Gryfnie, prŏwda? Na isto. I je mi blank jedno, jeźli ta moja godka bydzie co we wercie u tych, kerzy reskierujōm, machlujōm roztōmajtymi kōnkursami, abo i niy, jeźli bydzie coś geldować dlŏ tych roztōmajtych klukszajsrōw i angiejberōw, kerzy machlujōm jakosik nowo godka ślōnsko, kajsik we tym internecu. Mie styknie, iże te ludzie, kere majōm rady radio piekari, jeszcze mie blank ze tego radioka niy wyciepi. Jeszcze chcōm we sobota te moje fanzolynie słuchać i wiycie, to mi styknie. A za ôknym coroz barzij markotnie, jakiś jankor we ludzi wlazuje, cosik takigo w lufcie chyba je, iże ludzie myni na uciechy dŏwajōm pozōr, a barzij gapcōm, hań kajsik. I ôczy sie take jakeś i kalne robiōm, możno tyż niyftorymu płaczka skapnie po licach. Żol, żol, iże tak cosik za hertōń chyto, bo i za ôknym niy słychać takigo te cukru, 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 wiycie, nikej bez lato ôd samiuśkigo rańca te cukrowe herlicki na fensterbetach gulgrali, a i dziamble jakoś i myni we sie we astach roztopierzajōm, bo i steczkōw je za knap. Genau nikej u Ludwika Kōndratowicza, kery jeszcze we połowinie 19. wieka pisoł take szykowne sztrofki. Była już późna jesień, ponurym wieczorem zawisła błotna chmura nad wioską i dworem, nie płynie po błękicie, lecz zdaje się drzemie, pluchoce zgniłym deszczem na błotnistą ziemię, wiatr nie szumi w gałęziach, ale ziewa z nudy pies. Tak sobie zaszczekał i skrył się do budy, a rozespana natura, rada czy nie rada, pod czarnym kirem nocy do snu się układa. A, tak sie miarkuja, że chyba styknie tego jamrowaniŏ, tego jankoru. Za pōł roku zaś bydzie wiesna, a kaj indzi terozki majōm tako gryfno pogoda i niy tropiōm sie, eźli kasztońce abo ajsle na palicach lecōm, eźli ptoki jeszcze ćwierkolōm, nikej u mojigo kamrata we Australii, na Bahamach, abo na takich jeszcze możno Karaibach. A terozki, coby już blank szlus zrobić ze tym jankorym na podzim, ze godanim ô naszym jynzyku, ô jego flejgowaniu, a i ze roztōmajtymi wierszokletami, jeszcze jedna gryfno sztrofka ze piyrwszyj ćwierci 17. wieku, kero napisoł blank młody karlus, 21 lŏt mu pizło, kej mu sie zemrziło. Szymōn Zimorowic, kery przodzi sie mianowoł Szymōn Ozimek, pisoł tak. Już słōńce co dziyń niżyj wieczorym zapada, a jesiyń coroz przistympuje blada, na kere ukwapliwie i nagłe jej przijście więdnieje trawa, mdleje szmaragdowe liście, za niōm tyż tropy dybiōm, czasy niywesołe niszczejōm wiry darze, lasy stojōm gołe, zła chwila prace letnie w ôgrodach pustoszy, lud rozkoszny z folwarkōw ku dōmowi płoszy, po chwili ostre wichry, gdzie sie z zimnym zwadzōm, ôstatek ôzdōb wdziyncznych przeszłej wiosny zgładzōm, splōndrujōm winochrady zarodne do czysta, chodnikōm zielōnego niy zostawiōm lista. A i że dzisiej wizu szpasu było mynij, to możno tyż i dobrze, chichranie, lachanie sie je dobre, ale lecy kedy drugda tyż trza ôrozsztopnōńć i fest miarkować, kaj cowiek tak zuje, kaj tak żynie, przeca ta istno, co ze tōm kosōm krajzuje po świecie, ta śmiertka zōmu wizu ô nos niy zaboczy, prowda? Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.